Үтүө күн буоллун. Россияҕа арҕааҥҥы дойдулар санкция биллэрбит кэмнэригэр, Европаттан холдьоҕуллубут кэммитигэр биһигини оҕо спордун хамсааһына, чуолаан Азия оҕолоро аан дойду таһымыгар таһаарда. Тоҕо инньэ диибиний? Бу биһиэхэ Кувейт шейхэ Ахмад Аль-Сабах кэлэн ыалдьыттыы сырыттаҕына ити туһунан кэпсэтии барда уонна Егор Афанасьевич этии киллэрэн биһиги сэттис Азия оҕолоро оонньуубут аны Кувейт курдук дойдуга ыытыллыах курдук. Биллэн турар, бу билигин оннук ыытыллыа диэн этэр кыахпыт суох, тоҕо диэтэххинэ Кувейт салайааччылара бэйэлэрэ мунньахтаан ону быһаарыахтаахтар. Уонна мадиир этиэххэ наада, бу Азия оҕолоро оонньууну ыытыан баҕалаах, ылыан баҕалаах судаарыстыбалар олус элбэхтэр. Биир бастакыннан нууччалыы эттэххэ, били Объединенные Арабские Эмираты судаарыстыба онно дураһыйар эбит. Онон быһыы-майгы хайдах буолан иһэрин биһи өссө билиэхпит уонна биири бэлиэтээн этиэххэ наада, аан дойду таһымыгар дьэ дьиҥнээхтик таҕыстыбыт. Манна сорох-сорохтор интернеккэ суруйбуттар. Бу харыһынаах оонньуубутун, харыһынаах Азия оҕолорун атын дойдуга атыылаан эрэллэр диэн. Маны киһи хонньуйан эрэ курдук, бу дьон эмиэ интернеккэ били ханнык эрэ ник кэннигэр олоронно суруйбуттара буолуо. Бу Азия оҕолоро туохха наадалаах оонньуу диэн. Хара маҥнайгыттан эмиэ оннук дьоннор эмиэ бааллар этэ. Маны диэн этиэхпин баарабын, бука диэн долгуйумаҥ. Азия оҕолоро оонньуу ханна да барбат. Бу холобур атын дойдуга ыытыллан баран биһиэхэ хат эргийэн кэлэ туруоҕа. Дьэ бу кэлбит Аль-Фахат Аль-Сабах диэн киһи кимтэн кииннээҕий, хантан хааннааҕый? Кувейт курдук улуу дойдуну халайан олорор дьонноттон биирдэстэрэ диэн этиэххэ наада. Кини спортка олус чугас. 2000 сыллаахха биһиэхэ Азия оҕолоро ыытыллар кэмигэр кини оҕону спортка угуйууга эппиэттээх киһинэн үлэлээбит. Ол курдук энергетика министринэн үлэлии сылдьыбыт. Аны туран бу дойдутун Олимпийскай комитетин халайбыт, футбольнай буоллун, гандбольнай буоллун комитеттэрэ халайбыт. Онон спортка олус сыстыгас киһи. Аны туран бу ньиэптэн аһаан олорор дойдулар ити барыта нууччалыыта ОПЕК диэн ааттанар. Бу улахан тэрилтэ, сүүнэ тэрилтэ бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит. Билигин Азия национальнай комитеттэрин председателинэн үлэлиир, ФИФА уонна Аан дойду Олимпийскай комитетин биир тутаах чилиэнэ, ытыктанар чилиэнэ. Онон этэҥҥэ буоллаҕына, Рио-де-Жанейроҕа буолар Олимпиадаҕа биһиги Саха сирин чемпионнарыгар бу киһи мэтээл да туттарар кыахтаах. Манна кэлиэн аҕай иннинэ Егор Афанасьевичтыын илии тутуһан дорооболоһуон аҕай иннинэ бу киһи Кытай улуу норуотун халайааччытын Си Цзиньпини кытта илии тутуһан турар. Аны Сочига буолбут Олимпиадаҕа биһи халайааччыбыт Владимир Путины кытта бииргэ олорбута, аттыгар олорбута бу киһи спортка ыйааһынын, бу киһи спортка кыһалларын туһунан туоһулуур. Дьэ бу киһи өттүк харалаах илии тутудаах кэллэ. Кини Биһиэхэ кэлэн Егор Афанасьевичка үтүө дьыалатын иһин диэн анаан-минээн Олимпийскай Азия оҕолорун Олимпийскай кэмитиэтин үрдүкү наҕараадатын туттарда. Бу наҕарааданы туттарар туһугар 27 Азия судаарыстыбата барыта биир киһи курдук куоластаабыт. Онон бу көннөрү наҕараада буолбатах, бу Саха сирэ Азия оҕолоругар үлэтин иһин, ол аата биһи бары норуоппут, биһи бары наҕараадабыт диэн этиэххэ наада. Киниэхэ биһи эмиэ ыалдьытымсах сахалар эмиэ наҕараада туттардыбыт. Ол курдук кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бочуоттаах профессора буолла уонна киниэхэ биһиги үрдүкү наҕараадабытын Хотугу Сулус наҕараадатын туттардыбыт. Сорохтор эмиэ үгэргээбитэ буолбуттар, бу наҕарааданы наҕараадатын иһин биэрдилэр диэн, оннук буолбатах. Бу киһи чахчы Азия оҕолоро оонньуутун үрдүкү таһымҥа тахсарыгар, аан дойду таһымыгар тахсарыгар олус улахан оруоллаах. Бу киһи быһаччы көмөтүнэн 2012 сыллаахха Азия оҕолоругар өссө элбэх судаарыстыба кыттыбыта. Ол курдук, холобура, кини бэйэтин хармааныттан биэс дьадаҥы судаарыстыба оҕолоро кэлэллэрин туһугар проездтарын төлөөн турар. Өскөтө 1996 сыллаахха Азия оҕолоро кыттыбыт дойду ахсаана 11 эбит буоллаҕына, 2012 сыллаахха 25 буолан турар. Ол аата Азия дойдуларын 60 бырыһыана. Онтон кини бэйэтэ интервьюга эппитин курдук ити сыыппараны эһиил 35-кэ таһаарыахпыт диэтэ. Ол аата Азия үс гыммыт иккитэ биһиэхэ Дьокуускайга ыалдьыттыаҕа. Аны туран ити шейх бэйэтин этиитин киллэрэн 2012 сыллаахха аан дойду Азия оҕолорун кэмитиэтэ үлэлээн эрэр. Бу тэрилтэ аан дойду тэрилтэтэ биһиэхэ Дьокуускайга үлэлии олорор. Азия оҕолоро биһиэхэ туспа Саха сиригэр бренд буолла, аан дойдуга биллэр-көстөр бренд буолла. Ол курдук Саха сирэ аҥардас тымныы кыһынынан, алмаас тааһынан уонна киэҥ кэрэ айылҕатынан биллибэт. Биһиэхэ Азия дойдулара бары ыалдьыттыыр Азия оҕолоро диэн улахан оонньуулаахпыт. Ити оонньуу түстүүр ил-эйэ доҕордоһуу билиҥҥи кэмҥэ олус туһалаах уонна биһигини аан дойду таһымыгар таһаарда диэн киэн туттуохтаахпыт. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.